Tapi itu ko padong apa matengah proses nah. Pa itu padongan dia langsung ilapor napi na catak malaikat. Apalagi ko yoro hades maka da so kami si pinilapor man rasa. Macan ringi laki ta so satu de patu nilapor gang ka kami si. Biasa hatu botin na de panata lapor. Tu dito manoko na magi jipon ngede na tarime padonga ku maka de malaikat na de peji ulapor kami si kulo malapor. Ina tu nama kay gato milo so sini milo sapeda salasa milo motor araba milo auto mapad di ulo malaikat kalaga gitu milo. Ade pa ulapor na barubas si. Yan na tu ampay makanya ako tumas sampaja sunna ya ko sampajang si pa bicara langsung si Bapong Allah Taala. O ko ni suju pa capur ngilo kong kagaga. Itu tembus sebab nabi ta makada onron na atay si babo pun nama cawe ya ko suju aja tapal-palang ya kong ka lakay tapajo kamaga lakay ta masalah o kuni romilo do yimi tu gunana sampajagi komunikasi langsung apa ko malaikat kami si pinalapor kadi malaikat sabar ako sebab di po lapor iyo po ko sampajang itan na urusan na malaikat maka na malaikat iko na si urus si bapong nah yan na tu ampay ko sampaja langsung. Iko suju ki atau hati na tapake kong kasusata tapi tapakanya kiti batay tak milodo pa may katuto salah-salah batay na milodo suju na suwi pun kajiro lakay ko pa jokala datapun rong nga boleh aja nakajok-kajok kan akan nastaro lakay na